Azul fell-ak a Dda Remḍan. Azul fell-ak a Mexluf. Amek tettiliḍ? Lḥemdulillah. Labas ki ɣur-a, neɣ ẓid amek? Nkunfini, ha? C'est interdit ad nemlil, ha? Akka. Rnu tayeḍ akkak. Voilà, aussi. Voilà, Dda Remḍan. Tamezwarut. La distance de sécurité, arǧu qbel. Arǧu ad npartaji ɣef Facebook, aɣ-d wayen imdukal-nneɣ. Ouais. Dda Remḍan, ça fait plaisir, acḥal ur k-neẓra ara. Ça fait longtemps, hein. Le plaisir est partagé. Hein? Txuṣṣ-aneɣ République, hein? Txuṣṣ-aneɣ aṭas. La txuṣṣ mačči d kra. Ouais. Est-ce que ad t-id-naf tura dagi le direct-agi bac ad npartaji akk imdukal-nneɣ? À part ça, ça va, yakk, yeɛni la campagne? Ça va. Wallah. Ah. C'est mieux que la ville. D ṛṛeḥma. Dagi axir wala la ville. Dagi axir wala la ville. Oh. Il y a pas de comparaison. T'es sûr, yeɛni? Ah, ouais. Mačči kif kif. Wallah. Mačči am l'appartement, am tiliḍ deg uxxam-ik, ajardin, abeḥri, iṭij. Et puis, tesɛiḍ tiyuzaḍ dagi. D ṛṛeḥma Ṛebbi ak-qqareɣ. D ṛṛeḥma Ṛebbi. Parce que d-wala ma yettfilmi justement, ur yeḥbis ara. Si, si, ça filme. Yettfilmi, mais dagi ur t-id-ufiɣ ara dagi. Voilà, Dda Remḍan, i widak ur k-nessin ara, Dda Remḍan, en quelques mots, d anwa-t? Tamezwarut, azul fell-ak a Mexluf, mreḥba yes-k. C'est avec un, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-tusiḍ s axxam-iw. Axxam-iw d axxam-ik. Ça fait plaisir. Ass-a, azekka, i lebda. Plaisir. Acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ i Iǧazayriyen, i ugdud azzayri, aslama-ines, mreḥba yes kra n win i d-yettmuqulen arkul. Tusa-d lmuṣiba-agi fell-aneɣ, ilaq-aneɣ kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is, bac akkenni ad d-negri, bac akken azekka ad d-nuɣal s lqewwa d tameqqrant, ad nḥareb agdud, ad nḥareb lɛiṣaba-agi, ad tt-nessufeɣ si ttufiq akken ilaq. Yernu qbel ad ffɣen, ilaq ad fken leḥsab n wayen nɣan, n wayen xedmen, n wayen ukren. Tura kan wa nekkini, nekkini isem-iw Remḍan Bwafi. Luleɣ-d deg Iɛezzuzen, di Larebɛa n At Yiraten, n At Wafi. Lɛerc-iw nekkini, axerrub-iw n At Wafi. Luleɣ-d deg 1944. Ur zmireɣ ara ad d-ḥkuɣ arkelli n lḥayat-iw ass-agi, walakin ad d-bduɣ amek alarmi i d-ufiɣ iman-iw di Fransa, amek i d-ufiɣ iman-iw mḥettem fell-i, iḥettem fell-i lḥal bac akken ad d-rewleɣ, ad mneɛeɣ, ad semneɛeɣ aqerruy-iw. Nekkini lḥala tebda di 63, asmi i nḥureb l'armée des frontières akked Dda Lḥusin, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akked Lexḍer Buregɛa, akked Si Lḥanafi, d wiyaḍ merra. Sina iḥettem-aɣ lḥal nessers leslaḥ. Malgré annect-nni irkul, daymen qqimeɣ, ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ, ur zmireɣ ara ad susmeɣ. Ma yella kra yellan, aql-i ad bduɣ ɛinat, aḥerrek. Llan kra n leḥbab-iw, yiwen qqaren-as Qeddur Bumba, ad fell-as yeɛfu Rebbi, lliɣ di lycée di lweqt-nni. Ɛebdelaziz, lkumisir di Lbyar, Kader Lɛennabi akked ɛemmi Saɛid, akked ɛemmi Ḥmed, responsable de la Qasma n Lusandi. Anda tella taluft, ad ɣ-d-tafeḍ nekkni di tlemmast. Ḥettem-iyi lḥal, alarmi uɣaleɣ ad kecmeɣ s axxam, ad ten-id-afeɣ zdat tewwurt, ad afeɣ l'ASM zdat tewwurt-iw. Tineggura irkelli, en 70, sɛiɣ yiwen uḥbib-iw, nxeddem akkenni di la SNLB di Ruisseau. Directeur d'usine. Yuɣal yettaxer. Iwala lḥala ça va pas, yettaxer. Ruḥeɣ ɣer ɣur-s, ẓriɣ-t-id. Nniɣ-as a Ccayeb, qqaren-as Ccayeb Ɛebdelqader. Nniɣ-as a Ccayeb, ayɣer akka, acu k-yuɣen? Yenna-k ma yella nekkini ur zmireɣ ara, netta arḥal, yella Ben Yaqus. Ben Yaqus-agi d mmi-s ɛemmi-s neɣ d mmi-s xuya-s n Ben Yaqus-nni, lweqt-nni yeṭṭfen le GTA. Fkan-as le projet plastique n Skikda. Ẓriɣ ara ma fkan-as 40 neɣ ma 36 imelyaren ad yexdem un projet plastique di Skikda. 6 cchur mbeɛd yečča-ten. Ur yexdim le projet, ur yeqqim iṣurdiyen. Amek ara xedmen? Parachuté-t-id, il est parachuté à la SNLB, PDG de la SNLB. Lḥaǧa tamezwarut i yexdem, ibeddel akk le parc automobile n la SNLB. Tiqdimin-nni, mačči d tiqdimin. Ta yefka-tt i xuya-s, ta yefka-tt, ifreq-it irkelli i tmusni, ifreq-it i wigad, i leḥbab-is, i wigad iḥemmel. Asmi t-ẓriɣ Ccayeb, beɛd mi yettaxer si la SNLB, neqqim nhedder, yenna-k a wlidi, yeglan, yeglan. Yenna-k y a un trou di la SNLB n 36 imelyaren. Un trou 36 imelyaren. Naɛam, ih. Deg wasmi yella yiwen qqaren-as. Acu les années tagi? Dans les années 70. C'est de l'argent, ya ḥbib, Dda Remḍan. Yella yiwen qqaren-as Meẓyan. Yella yiwen qqaren-as Meẓyan. Le directeur yuɣal, yella zik le directeur n la SNLB n Ruisseau, ibeddel, iɛawed yerra-t-id armi d dinna. Yesɛa tlata les magasins de chaussures. D tiṣurdiyin n la SNLB, d tiṣurdiyin. Ay irkelli yukren ferqen irkelli gar-asen. Amek ara xedmeɣ? Mi d-yeḥka Ccayeb, nniɣ-as a wlidi a Ccayeb, ma tesɛiḍ les journaux, la recette, les dépenses, acu tesɛiḍ, acu teǧǧiḍ, acu i teǧǧiḍ n sselɛa, acu teǧǧiḍ di les comptes, yenna-k llan. Nniɣ-as ihi, nniɣ-as ihi, ad nekteb tabrat, on va faire une lettre, un rapport, i Boumediene, directement. Nniɣ-as nekk ad t-iceggɛen ɣef yisem-iw. Nexdem le rapport-nni, ixdem-iyi-d les photocopies, les journaux i yesɛa ɣur-s, ceggɛeɣ-ten accusé de réception i Boumediene en personne. Ceggɛeɣ-as-ten, yeṭṭef-iten, iceggeɛ-iyi-d, iconvoqué-yi-d nekkini, ruḥeɣ ɣer le palais du gouvernement. Boumediene. Ẓriɣ-t-id. Ur s-yeɛfu Rebbi. Ad ig Rebbi ur s-yeɛfu ara Rebbi akken yexdem. Ihi, mi kecmeɣ, kecmeɣ kan, yuɣal ad d-yettmuqul. Netta yettmuqul-iyi-d, nekk ad t-ttmuquleɣ waḥed 10 minutes. Yettraǧu ad bruɣ i wallen-iw. Nekkini ad ttaǧuɣ ad d-yini qqim. Là, c'est une histoire. Yettraǧu ttɛaqib d Boumediene. Am akken ur ssineɣ ara. Yuɣal, acu ay d-yini? Yenna-k, yenna-d yiwen wawal, yenna-k amek allarmi ur tebriḍ ara i wallen-ik. Nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as d acu keččini? D lɛebd neɣ d D win, Superman. D lɛebd am nekk am keččini. Yenna-k qqim. Yeḍsa-tt-id, yenna-k qqim. Yenna-k qqim. Yenna-k deg wasmi i d-lliɣ da, yenna-k di leɛmer-is yiwen ur d-yeṭṭif allen-is 10 dqayeq akk gar wallen-iw. Ines tneqqeḍ-ten wigan i diri. Win ikettren kan, bam. Yenna-k ihi tura, nniɣ-as acu tura, nniɣ-as yaxi aceggeɛ i tabrat. Un rapport. Yenna-k oui, ṭṭfeɣ. Nniɣ-as ihi amek d abrid-is? Inna-k tura teẓriḍ. Inna-k ad ceggɛeɣ, je vais organiser quelqu'un qui va faire une enquête. Bon, bqa ɛla xir, bqa ɛla xir. Waḥed 20 yum mbeɛd, ṭṭfeɣ-d un télex. Lweqt-nni, c'était du télex. Sɣur si le ministre de l'Industrie et de l'Énergie, lweqt-nni, d Belɛid Ɛebdeslam. Belɛid Ɛebdeslam. Iceggeɛ-as-d un rapport i netta, yenna-yas, tu fais l'enquête. Netta anwa ma yini, yenna-yas, yiwen qqaren-as Muḥemmed Lhacmi Buǧemli. D win i d-iceggɛen lfaks i nekkini. Bon, ruḥeɣ, nemlal, Monsieur Boudjemli, il a préparé questions et réponses. Il pose des questions, tu réponds, netta di tmerkit. Cma yenna-k, walaɣ questions réponses, nniɣ-as ayɣer? Nniɣ-as, ayɣer ɣur-i nekk ad txedmem l'enquête? Ayɣer ur txeddmem ara l'enquête ar wagad i tt-ixedmen? Agad i tt-ixedmen, nekkini acu ak-d-iniɣ? Ad txedmem l'enquête, ad tafem wigad ara wen-d-inin ṣṣeḥ. Yuɣal ata iɛedda-d Ɛmer Musa, le directeur, winat, le matériel travaux publics. Ouais. Netta Ɛmer Musa d aḍeggal n Ben Yaqut. Cudd akk. Cudd akk. Cudd akk gar-asen. Dda Remḍan bɣan ad fken un bouc émissaire. Bɣan ad sacrifier. Ikcem-d Ben Yaqut. Normalement, ur yessin ara. Mi yeẓra isem, yefhem. Yeẓra anwa, msefhamen akk gar-asen. Akka, naɛam. Yenna-as i Buǧemli, yenna-as, écoute, yenna-as, sellek l'affaire-agi. Ça veut dire, plaquette. Nekk yerwi-d leɛqel-iw, neɣ ẓriɣ acu akken yelha. Nniɣ-as, nekkini mačči d nekk uɣur-i ara txedmeḍ l'enquête. Nekkini, j'ai rapporté les faits, d kunwi i ilaq ad tafem win ixedmen, win ur nexdim. Mačči d nekk ara wen-d-yafen win ur nexdim, win ur nexdim. As nekkini, je suis un simple citoyen, j'ai rapporté des faits parce que ça me fait mal au cœur que l'argent du peuple est dilapidé un peu partout. C'est pour ça que j'ai fait ce que j'ai à faire. Ruḥeɣ-d. 36 milliards dans une seule affaire, tout ça. Non, la, bac mi d-ikcem, seg wass mbeɛd, il y a 36 milliards qui sont partis. Imagine, tu multiplies ça sur tous les domaines et tous les projets. Déjà, il a bouffé un projet plastique di Skikda. Fkan-as une enveloppe financière, ur yexdim le projet plastique, ur d-yerri iṣurdiyen. Akka Dda Remḍan. Ffɣeɣ-d syin, ruḥeɣ-d. Qqimeɣ waḥed 2 jours. En fait, aql-aɣ, smeḥt-iyi kan, on n'a rien préparé, ncayel la caméra, Dda Remḍan ihedder. Nniɣ-as kan ma tesɛiḍ un neɣ deux mots, ad ten-id-tiniḍ ɣef Karim Tabou, akked Ali Msili, comme l'anniversaire, l'assassinat-ines iḍelli, akked Karim Tabou, tellement atan di lḥebs. Dda Remḍan ssneɣ-t, c'est un ancien moudjahid, ancien du FFS, c'est tout. Toute cette histoire, c'est parti comme ça. Seg wul-is, direct. Berred, ruḥ, ruḥ. Kkes aqdim, kkes aqdim a Dda Remḍan. Ihi, waḥed une semaine après, ata yekkunvuki-yi-d Yidir. Yidir-agi, daɣen d aḍeggal n Ben Yaqus, yuɣ weltma-s i yuɣ. D la faute-ik a Dda Remḍan, kan tuɣeḍ yiwet deg yessetma-s-nni imir-nni, ilaq-ak Rebbi. Ad taḍsa nadam, ad taḍsa tmeṭṭut. Yukan tuɣeḍ yiwet deg yessetma-s n wigad-nni. Ad k-d-iniɣ nekk mi, ṣaḥ, ad k-id-kra imelyaren. Semḥ-iyi. Lukan i yehwi imelyaren. Ṣaḥ, ad ikdeb. Ad k-d-iniɣ. Lukan akken mačči d yuẓra yeqqim ass-agi. Ata tfut ɣef yiman-is. Ad k-d-iniɣ. Mačči d yuẓra yilin deffir-s, d cadre pour voir le président. La Joconde. Neɣ d cadre s-d-ittaḥa yilin deffir-s. Aḥeqqa, kif awak, yeɛni, jemɛek. Ad k-d-iniɣ. Lukan d-yehwi imelyaren, tilak aql-i je suis multimilliardaire. Si 62 ar ass-agi. J'imagine. Tilak aql-i ṭṭfeɣ le meilleur château yakk di Lezzayer ad t-ṭṭfeɣ. Ah ouais, le meilleur château, c'est les principes a Dda Remḍan. Umeɛna, lḥemdullah, ass-agi, je me retrouve un simple citoyen libre, ad awiɣ aqerru deg igenni. Ḥemmlen-k akk medden. Anda i bɣuɣ dduɣ, lḥemdullah, yeǧǧa Rebbi sser ɣef wudem-iw, malgré leɛmer-iw, aql-i xeddmeɣ ayen umi zemreɣ, u mazal ad xedmeɣ alamma mmuteɣ. Dda Remḍan mazal-it ar tura, c'est un symbole de la place de la République. On est à 70 kilomètres à peu près sur la place de la République. Waḥed 70 kilomètres, nebɛed. Chaque dimanche, avant bien sûr le confinement, chaque dimanche, am netta am Dahbiya, ma bɣiɣ ad dduɣ ɣer waḥed, ssnen-kem medden de toute façon, ma bɣiɣ ad dduɣ ɣer waḥed, sinon, ad tessnem di République. Donc chaque dimanche, ttasen-d ar dinna. Txuṣṣ-ik cwiya République, neɣ ya? Ah, aṭas. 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 Kemmel awal-ik, yeɛni, neẓra anda d-tewwḍeḍ, ma ulac aɣilif. Ihi, ak-qqareɣ, iconvoqué-yi-d Yidir. Yidir, le DAG n la SNLB. Le beau-frère à Ben Yaqous. Inna-k, amek txedmeḍ un rapport, tǧeɛleḍ, inna-k ad txedmeḍ une déclaration sur l'honneur, belli mačči d keččini, d Ccayb i tt-ixedmen. Ih, tseḥsiya. Neɣ acu d-iwwin Ccayb ɣer lecɣal-agi? Aser d mani ma tebɣiḍ la procuration, ruḥ ar ɣur-sen, teẓriḍ anda ixeddem. Inna-k ayɣer? Nekk, oui, nekk ula d nekkini sɛiɣ leḥbab di la SM, sɛiɣ. Carrément. Ouais. Akka a Yidir, ma mazal ad tesmeḥsiseḍ, teẓriḍ di lbiru-inek, teẓriḍ ass-n, teẓriḍ ass-a. Ihi, nniɣ-as a wlidi nekk xḍiɣ. Nniɣ-as ma yella tesɛiḍ la SM, nniɣ-as, tecfiḍ, nniɣ-as, d lmut. Ur tezmireḍ ara. Teffɣeḍ s amadaɣ en 63 déjà, neɣ? Nniɣ-as, teffɣeḍ s amadaɣ, mmuteɣ déjà, asmi nerfed sslaḥ en 63, imir-nni neffeɣ. Asmi, semḥ-iyi, asmi ḥebsen ibaṭimuyen, kečč teffɣeḍ s amadaɣ, ḥuzen Ayt Ḥmed, s yeɛfu Rebbi. Asmi, non, non, asmi ḥebsen les bâtiments, imir-nni en 62 tekker gar la wilaya 4 akked la zone autonome n Yasef Saɛdi. D'accord. Voilà. Kunwi deg Hlam imiren, keččini en personne? J'étais, lliɣ di Lezzayer. Di Lezzayer. Lliɣ di Lezzayer. D acu xeddmeḍ imir-nni, a wali? Acu xeddmeɣ imir-nni, nekkni, dani, meẓẓiyet, on était confinés. Parce que Yasef Saɛdi ur yebɣi ara ad nefk iqerray-nneɣ nekkni. Tella yiwet di Sidi Ɛebderreḥman, un bâtiment, qqaren-as la boucherie de pain, zik-nni Iṛumyen. Dinna irkelli i ɣ-yejmeɛ. Les jeunes irkelli i yellan zik-nni, leḥḥun, xeddmen ayen umi zemren, yejmeɛ-iten akk ar din. Malgré akkenni, tirṣaṣin akka leḥḥunt gar yemsaḍen. Ah, donc vous êtes immunisé contre la peur, dayen. Ah, voilà. Ihi, ruḥeɣ. Kkfeɣ-d sina la SNLB. Nniɣ-as i Yidir nekk ad ruḥeɣ. Wwḍeɣ-d s axxam. Ruḥeɣ mlaleɣ-d kra n leḥbab-iw di Lusandi. Neqqim ad nettqeṣṣir, on a bu quelques bières lweqt-nni. Ruḥeɣ s axxam. Wwḍeɣ s axxam, ufiɣ-ten yettraǧun zdat tewwurt. Carrément. Aḥrik ulac. Sani ara yi-yawin, wwin-iyi ar Birtraria. Birtraria, c'est Alger, toujours. Alger, toujours, ouais. C'est les hauteurs. Ouais, les hauteurs d'Alger. Wwin-iyi ar Birtraria. Ṣubben-iyi, wellah ar t-ḥesbeɣ yiwet yiwet. 113 escaliers sous terre. Acḥal? 113. Ça fait, ça correspond à moins de 10, non, plus que ça, plus. Ih, ẓriɣ, wwḍeɣ ar dinna. Iḥseb-itent. Wellah ar t-ḥesbeɣ yiwet yiwet. La Tour Eiffel, d akessar, la Tour Eiffel. Ih. Tewḍeḍ bnan la Tour Eiffel, mais 120. Newweḍ ar din, rran-iyi ḍeggren-iyi akk-nni la cellule, idammen n ssiɛqa, yennat leḥṣun, ad tedrewceḍ. Qqimeɣ, ǧǧan-iyi waḥed 3 yyam. Ata yusa-d ar ɣur-i yiwen, yenna-k, ffeɣ. Amek? Yenna-k ffeɣ. Yenna-k meɛna kini, yenna-k, tuɣal ara ar kuni ar tgada-agi. Nniɣ-as, ah, tura, nniɣ-as. Rriɣ-as, ffɣeɣ-d sina. Ffɣeɣ-d sina. Dɣa ḥusseɣ imir-nni, kra n wayen ara yilin, nekkini d amezwaru. Quelque temps après, yella yiwen lmir di Lusandi qqaren-as Aqcic, d aqbayli. Fkan-as 19 n les logements bac ad t-yefreq i wigad ur nesɛi ara. Vraiment, wigad ur nesɛi ara. Amek ara yexdem, iruḥ yefka-t akk i leḥbab-is. Comme d'habitude. Comme d'habitude. Yusa-d ar ɣur-i yiwen, meskin, di setta yid-sen deg yiwet texxamt, akked tkuzint di Kalitus. La cité Kalitus. Prioritaire, normalement. Yenna-k, acu, yenna-k a wlidi, yenna-k i yellan, i yellan. Yenna-k sliɣ belli fkan-d les logements i lmir, xedmeɣ acḥal ayagi les dossiers, ulac. Nniɣ-as d'accord, nniɣ-as ruḥ azekka uɣal. Ur ruḥeɣ, ruḥeɣ ɣer ɛemmi Ḥmed. Chef de la Qasma de Lusandi. Ruḥeɣ ɣer Qeddur Bumba. Fell-as yeɛfu Rebbi, fell-as yeɛfu Rebbi. Acu-t akka, nniɣ-as a wlidi, i yellan, i yellan. Yenna-k ɛemmi Ḥmed-agi, yenna-k tura nruḥ ɣer Aqcic, ad nẓer lmir. Nruḥ neẓra-d lmir, ah, yenna-yas fkiɣ-t irkelli. Inṭeq-d ɛemmi Ḥmed-agi, netta Mustac, netta i d responsable n la Qasma n Lusandi. Mais ẓriɣ, yes, azekka. Lukan ur ttafeɣ ara tisura dagi. Ça va pas. Ça va pas. Iḥar amek ay yexdem. Ur ẓriɣ amek yexdem. Iruḥ yewwi-d tisura. Azekka-nni mi nruḥ, nufa-t ar ɣur-s di lbiru. Yenna-yak amek nekkini ferqeɣ zdat nekk. Yenna-yas Qeddur, yenna-yas ẓriɣ acu ak-iniɣ. Yenna-yas a win mi tefkiḍ l'appartement. Yenna-yas ad iruḥ ar ɣur-i nekkini ad s-rreɣ tisura. Bien sûr, ad tabxis, akk tijɛibin. Eh, ben, bien sûr. C'est pas gratuit. Et ferqen nutni, i iferqen les logements-nni i ṣḥab Kalitus. Xaṭer la plupart deg-sen nettak-it, ad tafeḍ yesɛa yiwet neɣ snat texxamin, ad tafeḍ yesɛa xemsa, setta warraw-is. Wa ad yeṭṭes di tkuzint, wa ad yeṭṭes di la salle de bain, wa ad yeṭṭes, kul yiwen deg couloir, kul yiwen anda yeṭṭes. Xaṣem les 19 les logements-nni, fkan-ten. Vers les années 70, tabaɛen deg-i. Ama xedmeɣ, ama ur xdimeɣ, ilaq tameddit ad ten-id-afeɣ deg uxxam. Ad ten-id-afeɣ zdat tewwurt. Merra d yiwen, merra ay d-ǧǧin. Asmi la dernière fois, wwin-iyi, ṣubben-iyi, comme d'habitude. Yesla kkseɣ sin leḥbab-iw, yiwen qqaren-as Saɛid, ur d-qqareɣ ara isem-is, c'est un commandant de la gendarmerie, ur d-qqareɣ ara isem-is n ṣṣeḥ. Yella wayeḍ. Yella wayeḍ, qqar-as Murad Leblanc, ngar lǧemɛa. Slan, ẓriɣ amek wissen nnan, slan, ruḥen-d ar ɣur-i. C'était le 13 septembre 81, ass-nni Rebbi yella, ass-nni lliɣ. Ssufɣen-iyi-d syenna. Wellah ma ɛeddaɣ-d ula d arraw-iw ad ten-ẓreɣ. Si les sous-sols-agi ad d-qqareḍ akka. Ih, ssulin-iyi-d, wwin-iyi-d en voiture, armi d la frontière tunisienne. Et les sous-sols-agi, est-ce qu'ils t'ont torturé, non, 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 travaillé psychologiquement? Non, non, ils ont essayé de me travailler psychologiquement, mais bon, j'ai travaillé déjà. Yewwa-d Remḍan déjà. Dayen, déjà. Yewwa-d déjà. Wwin-iyi-d alarmi d Ah, Tunes ḍeggren-k-id. Ḍeggren-iyi-d dinna. Illa Saɛid-agi yesɛa 500 francs français ar ɣur-s, yenna-k ax. Ḥaca passeport i d-wwiɣ. Ad ayen i lsiɣ ṣṣbeḥ, s wayes i d-ruḥeɣ. Amek ara xedmeɣ, kecmeɣ ɣer Libya. Qqimeɣ dinna 3 cchur. Même pas. Ɣerqen-k si Lezzayer. Dayen, si Lezzayer ur zmireɣ ara ad kecmeɣ. Carrément. Carrément. Qqareɣ kecmeɣ ɣer Libya. Qqimeɣ cehrayen, ma wwḍen ara, xedmeɣ ɣer yiwen. Mais di Libya, yella wara teẓreḍ daɣen. Ad tafeḍ les médecins, ad tafeḍ les ingénieurs algériens, qui ont fui le régime. Ad tafeḍ kul leḥbuba. Ils préfèrent Qeddafi waya wagaden. Ad gganen deg yiḍ, ad gganen berra, u ad xeddmen. Nekkini yefka-d Rebbi xedmeɣ yiwen, yebɣa ad s-xedmeɣ la peinture, nekk leɛmer ṭṭifeɣ la peinture. Ddem-d abidun, ddem-d abidun. Awa, rǧu qbel. Mais qbel. Non, ad txedmeḍ akerfa, a Dda Dabi. Qbel xedmeɣ, ilaq ad txedmeḍ l'enduit. L'enduit d'abord. Kečč tebdiḍ s la peinture direct. Non, non, iga-yi-d l'enduit, xedmeɣ l'enduit, xedmeɣ yiwet texxamt. Tameddit-nni yewweḍ, llan d yiwen qqaren-as Lmulud. Mulud. Mulud d aqbayli. Ssineɣ isem-is, nom de famille. Nom de famille, mais akken d ameddakel n Lmizirya. Ihi netta ixeddem-as la ferraille, les balcons, tout ça. Nekkini ad s-xedmeɣ la peinture, zeɛma am urgaz. La finition. Am urgaz. La finition, ouais. Xedmeɣ-as yiwet texxamt, tameddit-nni yewweḍ-d, neɣ ẓriɣ, neɣ srid awin 150 ǧini. Ah ouais. 150 alef. Sinon xeddmeɣ ara, sinon, neɣ sinon xeddmeɣ ara. Wa ma, neɣ s-qqareɣ, wallah, ma yella ur ten-id-wwiḍ ara, wallah, ma acemma akka ḍekkreɣ. Iruḥ yewwi-d, tameddit, yewwi-d idrimen. Nniɣ-as i Lmulud, nniɣ-as ẓriɣ, nniɣ-as nekkini, azekka ad d-ɣreɣ si nerwel ɣef Libya ad ruḥeɣ. Isuq biɣ ifaq. Ruḥeɣ, wwiɣ-d un survêtement, wwiɣ-d isebbaḍen, wwiɣ-d akk ayen, kkseɣ akk leḥwal-nni qdimen. Ruḥeɣ nsiɣ ɣer yiwen uḥbib-is Lmulud. Azekka-yin ṭṭfeɣ-d ṭaksi. Amarci-nni deg wayeg ttinin ixeddamen irkelli i yettruḥun. Ɛeddaɣ-d syenna, walaɣ-t-id dinna, winna Libini, walaɣ-t-id dinna. Yettḥewwis wayeḍ, ixeddem wayeḍ. Non, yettḥewwis anda lliɣ. Nekkini deg ṭaksi, ruḥeɣ-d ar Tunes. Wwḍeɣ-d ar la frontière tunisienne. Neqqim am nekkni am wiyaḍ, mačči weḥd-i. Tella yiwet d tatunsit, tesɛa mmi-s, neɣ ma d yelli-s d tamecṭuḥt. Meskint tcaḍ. Iṣurdiyen, tesɛa ara ɣur-s. Truḥ-d argaz-is, c'est un ingénieur zeɛma, di Maṣer, di Libya i yella, berra di sserḥen. Nettat tuɣal-d ar imawlan-is ar Tunes. Ruḥ, nniɣ-as tameṭṭut, acu i kem-yuɣen? Tenna-k a gma, tenna-k ur sɛiɣ ni iṣurdiyen, ni s wass ad d-awiɣ ayefki n texrurt-agi. Nniɣ-as tesɛiḍ abibru? Tenna-k la. Kkseɣ-as-d abibru-nni, ruḥeɣ, yella yiwen kan akken d buvette akkenni à côté. Nniɣ-as acar-it-id d ayefki yeḥman i llufan-inu. Yeččur-it-id d ayefki, yeḥma-t-id, nruḥ ad xellṣeɣ, yenna-k la, ma truḥ. La, quand même, meẓẓiy. Fkiɣ-as, neqqim armi d tameddit, ilḥeq-d urgaz-is. Ata ilḥeq-d wayeḍ, qqaren-as Ḥmed, d amaṣri. Par la suite, il est devenu un très bon ami. Ndukkel-d akkenni, neṭṭef-d ṭaksi, rnu-t ar Tunes. Nekkni akked Ḥmed, iṣurdiyen ur yesɛi ara, yemcem Rebbi ula d netta. Nruḥ ar l'hôtel, ṭṭfeɣ taxxamt, i nekk i netta. Winna iruḥ ar iḍulan-is. 2 jours après, ils nous ont invités. On a été manger chez eux. Awa, nekkini ssuq-nni ur yeɛǧib, yeffiɣ ara fell-i. Ar Fransa ur zmireɣ ara ad d-kecmeɣ. Amek ara xedmeɣ? Nniɣ-as i Ḥmed, nniɣ-as ça va pas. Mais à l'époque-nni normal, la carte d'identité ad tɛeddi. Ah, voilà. Lweqt-nni. Ah, ben. Ah bon? Ah, ouais. C'est plus dur que maintenant. Ihi, yenna-k ẓriɣ, yenna-k yella dagi lbabur libanais, un bateau libanais, bab-is, l'armateur, isem-is Émile Khoury. Yenna-k ad ruḥeɣ ad ẓreɣ le commandant de Suri, qqaren-as Ayman, iẓra-t, yenna-yas a wlidi, i yellan, i yellan, yenna-yas ruḥ-d mbarkit akk yid-neɣ. Aniwa truḥem? Nruḥ ad nexdem di lbabur. Ṣaḥ. On a travaillé, on faisait l'Italie, la Tunisie, irkelli l'Europe de l'Est. Marin, direct. Marin. Alarmi C'est l'armée de terre à l'armée de mer. Awa, ɛyiɣ daɣen-nni, sina ɛyiɣ. Nniɣ-as i commandant-nni, nniɣ-as nekk, kkreɣ deg wawal. Qbel ad rseɣ, llan akk din sin les Turcs. Nettruḥu ar lǧiha n Waɛraben, lweqt-nni n la guerre du Liban. On a été du côté n Waɛraben, qqaren-as Lbarabira. Barabira. Lbarabira. Ḥeqq Rebbi a gma. Lbarabira, lbar n lbira. Akken i tebɣiḍ. Lbarabira, lbar n lbira. Alors, nruḥ ar dinna, yiwet n lmizirya, ar Waɛraben, tegzem iḍudan. Ass-nni yenṭeq-d Uturki-agi ameqqran, yella meqqer, yella meẓẓi. Yenna-k lukan ad nruḥ ar Ǧunya. Ǧunya, c'est le côté chrétien. Nniɣ-as yallah. Tamurt neffeɣ-itt. Yenna-k lkapitan lbaṭu, Ɛiman, yenna-k a wlidi, ad truḥem ar lbarra, ar Ǧunya, ad ken-nɣen. C'est des chrétiens. Nniɣ-as yallah, nniɣ-as ad nɣen, yallah. Qu'est-ce qu'il y a? Ayɣer, nekk asen-ixeddmen lgirra. Ad nruḥ. Neǧǧa les passeports di lbabur, ad nruḥ. Nekcem ar dinna ar Ǧunya, nekcem ar yiwen lbar. Nufa tlata yemɣaren. Ṭṭabla meqqret, neqqim-d akkagi nekni. Nekmandi les bières, yiwen deg-sen ad ɣ-d-yesmuqel, ad ɣ-d-yesmuqel, yenna-as, ansi-ken, yenna-k ansi-ken kunwi. Yenṭeq-d Lturk-nni, yenna-as a wlidi, yenna-as nekni, on est des Philippins, ma d wagi, les Yougoslaves. Dɣa kkreɣ-d. Nniɣ-as inɛel ddin muk, nniɣ-as. Nniɣ-as nekk d Yougoslave. Tettirebdem s film, ya. Nniɣ-as amek, nniɣ-as nekkini, nniɣ-as nekkini, je suis un Algérien, je suis un Berbère, et je suis fier d'être algérien. Nniɣ-as tura ma yella win yesɛan lḥaǧa akked Lezzayer, ad iruḥ ad iḍebber aqerru-s akked lḥukuma n Lezzayer, mačči akked nekkini. Ah ouais, bah. Nniɣ-as nekkini, je suis un citoyen, usiɣ-d ar dagi ɣef yiman-iw, xeddmeɣ di lbabur, usiɣ-d ar dagi ad zhuɣ, et ça s'arrête là. Ixẓer, ixẓer. Yenna-k ẓer acu akini. Yenna-k melmi wen-ihwa ruḥet-d ar dagi. Ččet, teswet, yenna-k ulac win ara ken-yennalen. Ah, ouais, c'est bon. Tu as marqué ton territoire. Ah oui. J'ai fait un voyage. Ɛawdeɣ uɣaleɣ. Nuɣal, nruḥ ar la Yougoslavie, syin nkemmel, nruḥ ar Lubnan. Dɣa nniɣ-as i yemma nekk ad rseɣ. Dayen ɛyiɣ. Yenna-k ad terseḍ? Dayen, abandon de poste. Abandon. Tu abandonnes, yenna-k ad terseḍ, netta la loi. Navire en train de chavirer, tu l'abandonnes. Non, netta la loi maritime, ilaq ma terseḍ di tmurt, 24 heures ilaq ad teffɣeḍ. Tu n'as pas le droit ad teqqimeḍ dinna. Ilaq ad teffɣeḍ le territoire. Ad teffɣeḍ akk le territoire. D'accord. Bon, rseɣ, amek ara xedmeɣ? J'ai pris un billet d'avion, ruḥeɣ ar Libya, ar Lurdun, à la Jordanie. Jordanie, ouais. Wwḍeɣ à la Jordanie, ad d-iniɣ KO. Rriɣ-tt lexbar deg iman-iw, mais sekreɣ. Fkiɣ-as apaspuṛ, ḥeqq Rebbi, a Mexluf. Ara k-id-nniɣ. Wwḍeɣ à l'aéroport, fkiɣ-as apaspuṛ i douanier ajurdani. Non. Yexdem akka. Yenna-k d acu-t wagi? S taɛrabt-agi ur tt-fhimeɣ ara. Nniɣ-as d ayen i d-ketben waɛraben. Mačči nekk i tt-id-jniban. Heureusement, atta telḥeq-d l'hôtesse de l'air, c'est une Libanaise. Thedder s ṭerḍiqt taṛumit. Acu-t akka k-yuɣen? Nniɣ-as, a xti, i yella, i yella. Yeqqar, mačči d apaspuṛ wagi, mačči d taɛrabt. Nniɣ-as, zid-id ar dagi. Nniɣ-as, amek mačči d apaspuṛ? Nniɣ-as, wagi d apaspuṛ n Lezzayer, et puis n'en parlons. Ixdem-d lkaci, ruḥeɣ. Wwḍeɣ ar Lurdun, à l'hôtel, azekka ṣṣbeḥ ffɣeɣ. Il m'a fallu même pas une journée bac ad ḍewreɣ akk Lurdun. Ah, c'est un petit pays. C'est un petit pays, un petit truc. Il y a des trucs touristiques à voir, mais nekkini, je suis pas touriste, j'ai pas envie de. C'est vrai, ouais. Ṭṭfeɣ lkar ɣer la Syrie. Kan teẓriḍ. Ruḥeɣ ɣer la Syrie, ruḥeɣ ɣer Ḥaleb, Alep. Tagi, rran tura. La capitale. Non, non, c'est pas la capitale. Pas la capitale. La capitale, c'est Damas. Damas. Alep, c'est le théâtre de le massacre, là. Eh ben, wwḍeɣ ɣer dinna. Yella, nekkini, dans le bateau, j'ai fait la connaissance, j'ai fait la connaissance n yiwen, le second du commandant, qqaren-as Georges Djaâdjaâ. U Georges Djaâdjaâ, c'est un cousin à Bachir Djmiel, à la famille Djmiel. Nehder akkagi, yuɣal yenna-k, écoute, yenna-k nekkini ad ṣubbeɣ, qbel akken ad ṭṭixreɣ, yenna-k ad ṣubbeɣ, yenna-k ad k-awiɣ ad teẓreḍ, tissineḍ Bacir Ǧmiyel, qqaren-as Ccix Bacir. Yewwi-yi, nemlal une fois, nekk d Bacir Ǧmiyel. Yenna-as, c'est un ami, c'est un Algérien, yella, yella. Nekkini, j'ai posé une seule question quand même. Teẓriḍ, nekkini ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ. Nniɣ-as, nniɣ-as, sefhem-iyi, nniɣ-as, lgirra-agi ara txeddmem gar-awen, iwumi, n wacu-tt? Yenna-k lgirra-agi i tt-id-ixedmen, i tt-id-iskeflen, les Palestiniens i tt-id-ixedmen, i d-ixelqen lgirra-agi gar-awen. Bon, qqimeɣ dinna di Alep, ar yiwen qqaren-as Kevork Moumdjian. C'est l'un des meilleurs violonistes au monde à son époque. Très, très grand violoniste. C'est un Arménien. Ur ẓriɣ ma yemmut neɣ yedder, wallah ma ẓriɣ. Depuis le temps ar ass-agi. Dinna daɣen, je me sentais pas bien parce que nekkini, mon but, c'est de rentrer en France. En France, ah. Mais kra n wanda lliɣ ur tqellqeɣ. Ur thennaḍ ara. Ur hennaɣ ara. Nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer Damas. Encore ḥal dinna di Alep, j'ai fait la connaissance du, comment on dit, du responsable des syndicats des artistes n Ḥaleb, par l'intermédiaire n Kevork. Ruḥeɣ ɣer dinna, yenna-k ad truḥeḍ ɣer Damas, yenna-k ad truḥeḍ ɣer naqabt lfennanin, yenna-k ad truḥeḍ de ma part. Ruḥeɣ ɣer dinna, sɛiɣ mlaleɣ-d. Acu n instrument tekkateḍ à l'époque? Kkateɣ ala nneḥ, tekkateḍ nneḥ. Mlaleɣ-d dinna, mlaleɣ-d dinna Ṣabaḥ Faxri, c'était lui le délégué général du syndicat des artistes syriens. Yella Durid Lḥam, daɣen, c'est kif kif. U mlaleɣ-d wiyaḍ, Amal Sekkar, wiyaḍ les artistes nniḍen. Mais malgré akkenni, ur hennaɣ ara, j'étais pas bien. Nniɣ-as non, nniɣ-as nekk ad ruḥeɣ. Ruḥeɣ-d, kecmeɣ-d ar Isṭanbul. Ar Isṭanbul. Di Isṭanbul, lukan ur tettɛassaḍ ara iman-ik, ad k-awin apaspuṛ, ad k-awin iṣurdiyen, ad k-awin lqecc-ik. Isṭanbul, acḥal i d-tewwḍeḍ? En quelle année i d-tewwḍeḍ ar Isṭanbul? Exactement. En 82. 82. 82. Ṣaḥ. J'ai pas mis longtemps, ouais. Wwḍeɣ-d ar dinna. Agad-nni yellan arkelli di Surya, ɛawden ruḥen-d arkelli, ad uɣalen ar Ṭalyan. Mais nekkini, j'ai l'avantage toujours weḥd-i i leḥḥuɣ. Kif xedmeɣ, ruḥeɣ ɣer l'ambassade d'Algérie à Ankara. Sɛiɣ iṣurdiyen. Ça fait que keččini tura, on peut dire, t'es le premier ḥerrag en Algérie. Parce que tura actuellement, les jeunes i d-yettɛeddin, c'est à peu près le même parcours i ttɛeddin, hein. Ttɛeddin la Turquie, la Grèce, mbeɛd kul amek i ttɛeddin, les pays de l'Est. Ad d-iniɣ, keččini, t'as fait le même parcours en 82, c'est-à-dire. J'ai fait presque le même parcours, mais nekkini, Mačči ala nnaj, ɣef uḍar i d-iruḥ. Alors, kul tamdint ad d-tecḍeḥ. Kul tamdint ad d-tecḍeḥ ciṭṭaḥ. Ruḥeɣ ɣer l'ambassade d'Algérie à Ankara. Wwḍeɣ ɣer dinna, ata iṣubb-d yiwen kra akken ubuliq akkenni, c'est le vice-consul zeɛma. Acu tebɣiḍ? Nniɣ-as sɛiɣ le droit ad iyi-d-tefkem 10 000 lire, ad iyi-ten-id-tefkem. Ça, c'est mon droit le plus absolu. Yenna-k a wlidi, amek? Nniɣ-as ak qqar, yenna-k ad k-nceggeɛ ar tmurt, awi-d apaspuṛ-ik, ad k-nceggeɛ. Nniɣ-as amek? Exilé, amek ad k-ceggɛen? Nniɣ-as drewceɣ neɣ amek? Nniɣ-as nekk ak qqareɣ, c'est le droit de chaque Algérien d'avoir ton ambassade, ini-as ak yeqqar leflani, mon droit le plus absolu. En tant que citoyen algérien, j'ai le droit à une aide de la part de l'ambassade de 10 000 lire. Anda bɣuɣ lliɣ, j'ai le droit à une aide. Par mois, neɣ une fois dans sa vie, Non, non, une fois, une fois. Une fois. Quand tu es enfant, tu vas à l'ambassade, tu as le droit à une aide. Ça existe à ce jour, ce... Tura, je te parle à l'époque. Tura ur ẓriɣ ara. Mais à l'époque, ça existait. Tella d ḥaǧa yellan. Si, ça existe, ça a existé, et normalement, ça existe jusqu'à maintenant. Et c'est un droit. Ils peuvent pas le nier. Yefka-yi-d 10 000 lire, akked wayen sɛiɣ ɣer ɣur-i, ruḥeɣ ṭṭfeɣ-d le train, ar Yougoslavie. Bac, dans l'intention, ad kecmeɣ ar Ṭṭalyan. Wwḍeɣ-d ar ssaɛa, la Yougoslavie-nni daɣen, wwḍeɣ-d ar la frontière, ar Ṭṭalyan, entre l'Italie et la Yougoslavie, les Italiens rran-iyi. Frontière. À chaque fois deg ara d-ruḥeɣ ad d-iliɣ. Ass-nni teṭṭar-iyi-d ddmeɣ-d akaba-inu, rriɣ-t-id am sac à dos, ruḥeɣ ad tebɛeɣ-d adrar. Adrar. Ah, j'ai pas le choix. 30 secondes, ata leḥqen-iyi. Anda truḥeḍ? Nniɣ-as ad ruḥeɣ adrar, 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 ad kecmeɣ ɣer Ṭṭalyan. Yenna-k l'officier, yenna-k ruḥ a wlidi, ruḥ ar dagi. Ruḥeɣ, rǧan armi deg yiḍ. Deg yiḍ, rran-iyi-d di le train de nuit, yenna-k ruḥ tura, yenna-k tu vas traverser la frontière. Et effectivement. Tɛeddaḍ normal. Ɛeddaɣ-d normal, ur d-ḥewwsen ara même pas fell-i la douane italienne. Yawen-ik, ça va. Kecmeɣ-d ar Ṭṭalyan. Amek ara xedmeɣ? La première chose, qqimeɣ akked dinna daɣen, lweqt-nni n tzigar. Les Algériens gganen akk di, ḥamu, yeḥma lḥal, gganen akk di les jardins. Wa sakren apaspuṛ ad t-zzenzen, kul yiwen d acu ara sakren. Bon, qqimeɣ ayen qqimeɣ dinna, j'ai déposé un dossier de réfugié. Réfugié politique. Ah, di Ṭṭalyan. Netta, amɛellem, l'OFPRA dinna, c'est le docteur Ferrari. Qqaren-as docteur Ferrari. Yella yiwen qqaren-as Mario. Toujours la même année, c'est-à-dire 82. Toujours 82, 82, imir-nni. Ça, ouais. Yečča iṣurdiyen. Yečča iṣurdiyen. Asmi akken, j'ai l'avantage, fkan-iyi-d une attestation avec photo. L'OFPRA m'a octroyé une attestation comme quoi j'ai déposé un dossier ar ɣur-sen. Yella yiwen qqaren-as Kader, c'est un ami à moi. Akken yella akked-s, akked mmi-s. Nniɣ-as amek ihi? Nniɣ-as ẓriɣ acu akken a Kader, nniɣ-as nekk ad ruḥeɣ. Yenna-k ihi, nniɣ-as teẓriḍ. Xaṭer, lukan ad qqimeɣ din, ils sont capables ad xedmen lḥaǧa. Yiwwas neqqim. Même en Italie. Même en Italie, qqareɣ, kecmeɣ lqahwa nekk d yiwen Umerruki. Il est dans le même cas que moi. Nekmanda lqahwa, ata yusa-d yiwen ubuliq akkenni, iruḥ direct ar tilifun. Allô, je suis avec ma tante d'Afrique. C'est un indicateur. Ih, sa tante d'Afrique d nekkini. C'est moi. Netta yeffeɣ, yenna-yas i umɛellem-nni, yenna-yas a wlidi, yenna-yas twalaḍ wagi? Yekker yeffeɣ ar berra. Ur yeswi lqahwa, ur yexdim acemma. Yenna-yas i yellan, i yella yessefhem-as i umɛellem-nni, dɣa iruḥ-d ar ɣur-s, yeṭṭef-it sya. Yenna-yas, ṛwaḥ kan ar da. Yenna-yas dagi c'est un bar. Mačči n'importe qui ad d-ikcem ad yetilifuni ad yeffeɣ. Yenna-yas d'habitude on téléphone, on sort, on rentre, on téléphone et on sort. Ini-as t'as pas bu, t'as rien bu, t'as rien demandé, t'as même pas dit bonjour. Ini-as alors tu vas payer une consommation et tu sors d'ici, tu ne reviens jamais plus ici. La tente d'Afrique, elle est en Afrique. Voilà, c'est un indicateur en fait. L'ASM. Gar wigad yegganen berra, ad tafeḍ l'ASM gar-asen. Eh, bah oui. Icerrayen akk, icerrayen akk ttawin. C'est des ratés akk, ratés akk la vie-nsen. Alors, nniɣ-as i Kader, nniɣ-as nekk ad ruḥeɣ, yenna-k ruḥ. Yenna-k xaṭer dagi, yenna-k ma teqqimeḍ dagi, ban belli terwi fell-ak. Yenna-k ula d nekk ad dduɣ. Xaṭer je suis ton ami. Ruḥeɣ-d, ruḥeɣ-d ar Tunes. Uɣaleɣ-d ar Tunes daɣen. Uɣaleɣ-d ar Tunes. Wwḍeɣ-d, wwḍeɣ-d. Obligé. Ruḥeɣ-d ar Tunes. Ma d-yaweḍ ar dagi. Tettṛaǧuḍ ma d-yaweḍ. Ulac. Ah, ǧukan. Wwḍeɣ-d ar Tunes. Bon, qqimeɣ dinna, ṭṭfeɣ taxxamt dinna. Yella yiwen qqaren-as Rruxu, c'est un régime d awehrani. Ma yetɛedda. D argaz, d lefḥel. Wwḍeɣ-d ar dinna, yenna-k ça va, yenna-k ur ttxemmim ara. Qqimeɣ dinna, di l'hôtel, ata usan-d ṣṣḥab Libya. Tuɣal am la Libye daɣen. Ah, ouais. Ad tuɣal ɣer la peinture. Non, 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 non. La, la, ur tuɣal ara. Usan-d, tuɣal ɣer la peinture, ssneɣ-ten. Non, ssneɣ-ten. Ssneɣ-ten, ssneɣ-ten. Akken lliɣ dinna d leḥbab. Yiwwas yenna-k, wlidi, ad nruḥ ad nečč imensi, nruḥ à la Goulette, ad nečč imensi. Wwḍeɣ ar dinna, neqqim ad nečč imensi, llan tlata les Palestiniens, akka, les commandos soi-disant, d tamatna. Tura teẓriḍ ma teqqim di restaurant, obligé ad tmuqleḍ. Bah ouais, teẓriḍ a wi yellan quand même. À un moment donné, yekker-d yiwen, yenna-k acu tettmuqulem? Xeẓreɣ-ten kan, nniɣ-as, ala, nniɣ-as, acu d, yefka-yaɣ-d Rebbi allen ad nmuqel, neɣ ala, neɣ i keččini d acu tesɛiḍ spécial? Yenna-k nekkni, on est des commandos palestiniens. Carrément. Yella yiwen qqaren-as Bacir, yekker ibedd, yenna-yas, ma yella keččini tu es commando palestinien, yenna-yas, ayɣer ur teqqimeḍ ara deg tmurt? Acu k-id-yewwin ar da? Yesla-d umɛellem restaurant-nni, iruḥ-d, acu i k-yeḍran? Yessawel i la police, usan-d refden-ten, maɛlic, nkemmel ccɣel-nneɣ. Awa, qqimeɣ dinna daɣen, ẓriɣ nekkini, ça va pas, ur zmireɣ ara, ilaq ad kecmeɣ ɣer Fransa, il faut que je rentre en France. Ata yusa-d yiwen umeddakel-iw, di Libya, yessen, qqaren-as Meqqran. Yenna-k ẓriɣ, yenna-k tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer Barcelone, yenna-k tura ad k-d-awiɣ amedya. Iruḥ yewwi-d un billet ɣer Barcelone. Wwḍeɣ-d ɣer Barcelone, ssiɛqa-nni, qessem valise-nni-inu. Ḥewsen-tt, même les talons isebbaḍen ḥewsen-tt, ttḥewwisen ɣef la drogue. Am akken nekkini, je suis la tête avant la drogue, à transporter la drogue. Et la destination Tunes, daɣen, Tunes, Espagne. Qqimeɣ dinna, acu qqimeɣ, amek ara xedmeɣ? As tura amek ara xedmeɣ? Yenna-k yiwen uqcic, yenna-k a wlidi, yenna-k keččini tesɛiḍ un dossier di Ṭṭalyan, tu prends un billet à Barcelone, Rome, Anna. Akken i xedmeɣ. J'ai pris un billet, Barcelone, Rome, en transitant par Marseille. Par Marseille, lazem ad teffɣeḍ di Marseille daɣen, neɣ iwɛer. Ad ffɣeɣ. Alors. Acu kan, wwḍeɣ-d à la frontière hispano-française, yefka-d Rebbi amɛellem-nsen d aqbayli. Akken yeẓra isem-iw, yeẓra Tizi Wezzu. Yenna-k, yenna-k, Tizi Wezzu. Anda i ksiɣ un paquet de Camel ar ɣur-i, d ayen ur ttkeyyifeɣ ara, mais bon, ttuɣ. Isawel-as. Yewweḍ-d. Zemreɣ ad k-iniɣ ḥeqq Rebbi lɛalamin. Yettru, yewweḍ s axxam-is, iruḥ s axxam-is, nefṭer akkenni, yettru, la nostalgie n tmurt, mais vraiment, Ak-qqar wagi, les 81 billets, tenniḍ 81 billets, acu? Hein? Les 81 billets, les 81 billets à Barcelone sans visa. Acu yebɣa ad k-d-yini wagi? C'était en 82. En 82. J'ai pris un billet Barcelone. Espagne. Parce que yesɛa l'asile, yesɛa l'asile politique en Italie. En Italie, voilà. Voilà. À Tunis, si Tunis. Yebɣa ad yekcem ar l'Espagne, si l'Espagne rran-t-id ar la destination anda yesɛa l'asile politique. J'ai voulu transiter par la France, par Marseille. Par Marseille, c'est le but, le but, c'est d'atteindre la France, justement. Voilà, le but, c'est de rentrer en France. Voilà, exactement, ouais. Ad ṭṭfeɣ le train, qerrbeɣ-d à la frontière, mlileɣ-d aqbayli-agi, le responsable de la douane. Iwwi-yi s axxam-is, yeɛya meskin. La nostalgie. Nostalgie. Yenna-k ẓriɣ. Yenna-k tu penses, tu continues. Yenna-k tesɛiḍ un billet pour Rome. Yenna-k tesɛiḍ déjà une attestation comme quoi tu as déposé un dossier à Rome. Nniɣ-as ma ara awḍeɣ ɣer unat. Ma ara awḍeɣ ar Marseille, amek ara xedmeɣ? Yenna-k ẓriɣ, yenna-k mi tewwḍeḍ ar Marseille, terseḍ, ur ksiḍ, ur ksiḍ. Ur tessineḍ, ur tettḥewwiseḍ ara yakk, yiwen ur yettḥewwis fell-ak. Yenna-k sinon, tu changes de billet, muqel abɛaḍ, efk-as ad iruḥ ar Ṭalyan ad yeqḍu neɣ ad yexdem. Yenna-k keččini, ali ad d-yefk un billet, ali ar Paris. Et c'est ce que j'ai fait. Qqimeɣ dinna waqila ɛedd ccher, di Marseille. Qqimeɣ quand même. Quand même. Ass-nni, nniɣ-as i yiwen n ljen, nniɣ-as a wlidi keččini ad truḥeḍ ar Ṭalyan ad teqḍuḍ, ax lbiya-agi ar Rome, nekkini awi-yi-d un billet ar Paris. Yewwi-yi-d un billet ar Paris. Wwḍeɣ-d ar Paris. La première chose i xedmeɣ, ruḥeɣ ɣer l'OFPRA. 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 Ufiɣ d tameṭṭut. Ḥkiɣ-as irkelli akken yella lḥal, fkiɣ-as l'attestation-nni. Nniɣ-as a yexti, j'ai déposé un dossier en Italie. Je suis sûr qu'il a été débouté. Nniɣ-as, vous appelez le docteur Ferrari, il vous expliquera pourquoi. Et s'il n'arrive pas à vous expliquer, dites-lui, Monsieur Mario, si c'est pas lui qui l'a fait débouter. Tessawel-as imir zdat-i, ha? Docteur Ferrari, yenna-as oui, tenna-as c'est madame Untel, tenna-as, déléguée du HCR France. Tenna-as oui, tenna-as est-ce qu'il y a un monsieur Bouatia qui a déposé un dossier de réfugié chez vous? Yenna-as oui. Yenna-as est-ce que le dossier, hein. Est-ce que le dossier est passé ou il a été débouté? Tenna-as il a été débouté. Mais est-ce que vous avez un certain monsieur Mario qui fait ça, il a dit le guichet. Mais est-ce que vous avez un certain monsieur Mario au guichet? Tenna-as oui. Tenna-as alors j'ai tout compris, docteur. Tenna-as j'ai tout compris. Direct. Acu ara texdem? Truḥ tefka-yi-d un bon, wwiɣ-d iṣurdiyen, ur ẓriɣ ara ma 100 000 lweqt-nni acḥal. Tefka-yi-d un autre bon, ruḥeɣ ɣer la Cimade. La Cimade teṭṭef-iyi un hôtel pendant 6 mois. Sinon, ruḥeɣ, fkan-iyi un studio, winat, Meudon-la-Forêt, dans 6 mois. Après, mi ṭṭfeɣ le récépissé, je l'ai eu sur place, j'ai le droit de travailler. Amek ara xedmeɣ? Ruḥeɣ, yella yiwen uqcic d aqbayli, qqaren-as Si Saɛid, ssneɣ-t. Ɛeddaɣ-d akka par hasard ɣur-s, yella yiwen qqaren-as Si Lḥusin. Wagi i yeǧǧan piciɣ dagi. Yerna d yewweḍ-d ɣur-m. Wa, ipici, ta taṣennart. Mbeɛd ad k-d-fkeɣ wa, ad k-d-rnuɣ lxir, mi d amek tt-id-piciḍ ad d-termeḍ. Ihi, ihi. Yewweḍ-d, yewweḍ-d. Ihi, yewweḍ-d Remḍan. Arǧu kan, semmeḥ-iyi-d, ɣreɣ kan sin les commentaires-agi ineggura. Azul fell-awen, lḥemdullah imi d-tbanem. Tanemmirt a Yeɛqub Iberwalen. Wagi yenna-yak: Kabyle éternel, toutes mes excuses à Mikmik, j'ai pas eu la chance de connaître ce bonhomme. D anwa-t? Wagi d Dda Remḍan, c'est un ancien moudjahid, un ancien du FFS. Actuellement, c'est un activiste, il est tout le temps à la place de la République. Et jusqu'à quand? Jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin, on est clair, combat continu, voilà. Jusqu'à ce qu'il parte. En fait, c'était prévu ad nehḍer kan akka vite fait, nqeṣṣer à côté, ad nehḍer cwiya ɣef Ali Msili, ad fell-as yeɛfu Rebbi, comme l'anniversaire iḍelli. Karim Tabbou, ciṭṭaḥ akka ad nehḍer cwiya ɣef, mbeɛd mi yeddimaṛi, ḥkiɣ-d akk parcours segmi d-yeddimaṛi seg uxxam. J'ai pas pu l'interrompre tellement j'étais emporté dans son voyage. Ddiɣ-d les bagages-nni-ines, je l'ai laissé. Ihedder, voilà. Voilà. Kemmi away, kemmi away. Ak qqareɣ, ruḥ. Heureusement, pas de chargeur. Ah bah oui, sinon. Heureusement, ouais. Ouais, mais zik ak qqareɣ, bon. Iɛedda-d si, tagi, Si Saɛid. Netta yesɛa yiwen n umeddakel-is, qqaren-as Lḥusin. Lḥusin. Il est cuisinier à Châtenay-Malabry dans une pizzeria. Yenna-yas, yenna-k a wlidi, yenna-k azekka, yefka-yi-d l'adresse, yenna-k azekka ruḥ. Wwḍeɣ ar dinna Châtenay-Malabry, din din. J'ai fait commis de cuisine akk yid-s. Ass-nni neqqim ad nettqeṣṣir akkagini, neswa kra n tebyirin quand même di la cuisine. Nniɣ-as, nniɣ-as a Si Lḥusin, nniɣ-ak acu? Nniɣ-as ad k-d-iniɣ, nniɣ-as nekk ur bɣiɣ ara, yiwwas kkreɣ-d ṣṣbeḥ, wteɣ-d s lwiski, alarmi 24 heures nekk ttisiɣ d lwiski, azekka-yin ṣṣbeḥ, muqleɣ iman, c'est vrai, hein, muqleɣ iman-iw ar lemri, nniɣ-as ad tenger yemma-k, keččini ma d kečč ay yemmten weḥd-k akka d aɣrib. La tesɛiḍ la ḥedd lwali. Nniɣ-as ilaq ad txedmeḍ axxam. Nniɣ-as mais à condition ad d-tas si tmurt. Theddreḍ iman-ik ar lemri. Iman-iw ar lemri. Ḥkiɣ-as-d i Si Lḥusin, nniɣ-as a wlidi a Si Lḥusin, i yellan, i yellan. Yenna-k ishel, yenna-k ad d-ifk Rebbi ttawil. Tusa-d Dehbiya en vacances, nettat tessen yiwet temdakelt-is di 14e. Tameṭṭut n Si Lḥusin daɣen yewwi-tt si tmurt, akken i yexdem. Akken akk cadden lexyuḍ. Akken i ulac Facebook imir a Dda Remḍan. Non, non, akken i icad lexyuḍ, Si Lḥusin. Nemlal, yefka-d Rebbi ttawil, aql-i ass-agi, lḥemdullah. C'est un plaisir, Allah ibarek. Sɛiɣ arraw-iw. Allah ibarek. Arraw-nni d irgazen, tameṭṭut d tameṭṭut, argaz d argaz, lḥemdullah ya Rebbi. C'est un plaisir, Dda Remḍan, c'est un plaisir. Ad ken-iḥrez Rebbi. Allah yesselmek. Et en 86, rǧiɣ armi d 86 bac fkan-iyi-d le statut de réfugié. Rriɣ-t en 91. Asmi t-rriɣ, ruḥeɣ ɣer la rue d'Argentine, attan mazal ad ak-d-teḥku nettat. Newweḍ ɣer la rue d'Argentine, nettat tjebbed, nekk jebbdeɣ. Consulat. Le consulat, ɛeddi kečč, tqerreb-iyi ar ɣur-sen. Am winna iqerrben izem. Bien sûr. Mačči d tugdi. Dayen, c'est un dégoût. Dayen. Ɛyiɣ-ken. Yuɣal ata yeffeɣ-d, ẓriɣ ama d vice-consul neɣ amek. Nettat truḥ à l'avant, truḥ nettat à l'avant, le consulat. Teẓra-d le consul. Teẓra-d le consul, yefka-yas isem-iw, yefka-yas kullec, tenna-as ad iruḥ ar tmurt, mais amek? Imuqel yiwet di l'ordinateur. Tura, netta mi yewweḍ di l'ordinateur, yufa kullec. Ur d-iqqar ara. Même si tu es fiché, ur d-iqqar ara. Yenna-as ad iruḥ, yenna-as Lezzayer d tamurt-is, ulac, dɣa ruḥeɣ, ata yeffeɣ-d le consul, yenna-k ruḥ, yenna-k atan d tamurt-ik, d axxam-ik, a slam-ik. Finalement, c'est pas une farce, mais truḥeḍ, t'as pas eu de problème. Non, non, j'ai pas eu de problème, fkiɣ-asen apaspuṛ-nni-inu aqdim. Dayen, il temps, lwali, asmi k-ugaden, asmi telliḍ jeune, yeččur, yeččur d les cachets. Il temps, lwali. Ur tufiḍ, tafeḍ même pas une page deg aḍad-ik, deg passeport-nni. Yerǧu 3 mois bac akken iɛawden-iyi-d waya. Lmuhim, tura salamat, puisque tkecmeḍ ad tuɣaleḍ ɣer tmurt. Tura, lḥemdullah. Ça fait plaisir. Ur yezmir ad yuɣal. Ayɣer da? Lḥirak da. Yerra-d lḥirak uqerru. Ad nebdu s Ɛli Msili neɣ s Karim Tabou? Karim. Parce que nniɣ-awen-d, Dda Remḍan yella zik d amjahed, mbeɛd tekfa lgirra. Yeffeɣ s amad akked le FFS. Yekfa le FFS, yekcem akk en conflit akked di Lezzayer avec l'administration Boumediene. Mbeɛd ɣerqen-t-id ar Tunes, si Tunes il a aéré un petit peu di Moyen-Orient, di l'Europe, un peu partout. Yusa-d di Fransa, atan mazal di Fransa, yettruḥ ɣer République. Ça veut dire, yezmer tagi daɣen République, wissen ma k-ttsemḥen a Dda Remḍan. Ah, ur yettsemmaḥen ara ayen xedmeɣ. Ayen les vidéos i sen-xedmeɣ ar kunni ur ttsemmaḥen ara. Tura, bon. Ah, j'ai waqila waḥed presque 1000 vidéos. À ton actif. Aṭas i kwa, aṭas i waya akkin, chaque fois des républiques. Enfin, acḥal? 700. Si, il y a plusieurs comptes, il y a plusieurs pages de partagées, non? Tura acu ad d-iniɣ? Nekkini, ay tsemḥem irkelli, xaṭer nekkini Karim, je ne le connais pas, je ne l'ai jamais rencontré, mais c'est un homme que j'apprécie beaucoup. C'est un homme que je peux comparer ar Gandhi, ar Nehru, ar Nelson Mandela. Nekkini, pour moi, c'est un homme que je compare aux grands de ce monde. Voilà. Xaṭer ayɣer Karim Tabou? Nelson Mandela yeqqim 28 sna di l'isolement. Asmi d-yeffeɣ, muqlet amek yerra l'Afrique du Sud. Tinna i s-yenna Archimède, yenna-ak: donnez-moi un point d'appui, je vous soulèverai le monde entier. Donc, nekkini Karim, d argaz la ttwaliɣ, d aselway uzekka, d netta ara yuɣalen d le président de la République algérienne, démocratique et laïque. Et j'appuie sur le mot laïque. C'est important pour le peuple algérien, pour que je puisse vivre dans la paix, la bonne humeur et la joie de vivre. Yeɛni, Karim, akken bɣun xedmen-as, d yiwen seg yergazen, yefka-t-id Rebbi, yiwen argaz am winna yettlal-d yiwen i useggas, yiwen i lqern. Un siècle, il y a un seul homme comme Karim Tabou qui naît une fois tous les siècles. Pas tous les ans, pas tous les 10 ans, une fois tous les siècles. Donc c'est un homme qui est destiné à devenir président de la République algérienne démocratique et laïque. Pourquoi ? Je vais vous expliquer, je vais vous donner ce que je ressens. Je vais vous dire ce que je ressens. Pourquoi Karim ? Parce que Karim, il est en porte-à-faux entre deux générations. Il a la quarantaine, un peu plus. Il peut comprendre les jeunes, il peut comprendre les anciens, il peut comprendre toutes les générations confondues. Et son gouvernement, c'est un gouvernement jeune. C'est un gouvernement jeune. Pourquoi jeune ? Parce que c'est des jeunes qui peuvent relever tous les défis qui se présenteront au peuple algérien, à l'État algérien prochain. Ils relèveront tous les défis. Une fois qu'il est élu président, moi je donne à l'Algérie 10 ans, elle deviendra l'une des plus grandes économiques, l'une des plus grandes nations économiques dans le monde. Parce que être puissant ne veut pas dire avoir des missiles ou avoir des armes atomiques. Aujourd'hui, on est au 21e siècle. La puissance se résume à une puissance économique. Aujourd'hui, si une nation, elle est puissante économiquement, personne ne peut s'en prendre à elle. L'Algérie, elle reprendra sa place au sein des nations, au sein des grandes puissances. Et c'est comme ça. Quant à Ali Msili, je suis désolé, je ne peux pas parler d'Ali Msili du fait que je ne le connais pas. Je connais que quelques faits. Je sais que c'est un grand homme, un grand combattant qui force le respect, qui mérite qu'on porte son nom dans nos cœurs pour tout ce qu'il a fait au peuple algérien. Voilà ce que je peux dire sur Ali Msili. Tandis que Karim Tabbou, c'est autre chose. Karim Tabbou, nous espérons tous qu'il sortira. Nous espérons tous que l'Aïsaba, ou plutôt ses généraux, ceux qui ont dénié le droit de vivre au peuple algérien, ceux qui ont méprisé le peuple algérien pendant plus de 60 ans. Parce que ça a commencé avec la mort d'Abane Ramdane en 57. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Et c'était l'armée des colonels. C'est à partir de ce moment-là qu'ils ont décidé de partager l'Algérie comme ils sont et partager les richesses, c'est ce qu'ils ont fait, et de vivre comme des pachas. Or, après, il s'est avéré, il y avait les généraux. Les généraux, qui c'est qui les a fait généraux ? C'est Chadli, c'est grâce à Chadli Bendjedid. D'accord. Parce que, pourquoi ? Pour être général, il faut avoir une bataille, une grande bataille célèbre à ton nom. Partout dans le monde, partout dans les grands pays, les généraux, c'est des gens qui ont fait des grandes batailles, des très grandes batailles et des batailles qui portent leur nom. Dites-moi un peu quelle bataille auquel il a assisté Chengriha. Quelle bataille ? Tous ces généraux, quelle bataille auquel ils ont assisté ? Gaïd Lfayeḥ, quand il est rentré le 19 mars avec une poignée d'anciens militaires français, le 19 mars, parce que la France, elle l'a envoyé exprès, parce que il est un pion entre les mains de la France. Et ce qui nous a fait, Gaïd Lfayeḥ, que Lucifer l'accueille dans son vaste enfer, ça, on ne peut pas l'oublier. Anebdu-agi ur ɣ-ittṣubbum ara tmurt daɣen. Yenɣa-yaneɣ irgazen yeswan taqbilt. Mačči d yiwen, mačči d sin, mačči. Lukan ad nebdu ad ten-id-neḥseb, ur nkeffu ara imeṭṭayen ɣef yirgazen i aɣ-nɣan. Yeɛlem akk yes-sen, yeẓra yakk. Nekkini s yiman-iw ḥurbeɣ-t lweqt-nni, le FFS, en 63, déjà, on le combattait lui-même. Comment il est devenu général, netta neɣ wiyaḍ, et en plus, général-major. Lukan yettsetḥi, le président, il a démissionné. Quand un président démissionne, avant lui, qui c'est qui démissionne ? C'est le gouvernement qui démissionne avant le président. C'est après que le président démissionne à son tour. Netta, il s'est produit le contraire. Le président qui était ministre de la Défense, il a démissionné, Gaïd Lfayeḥ, ur fell-as yeɛfu Rebbi. Il était vice-ministre de la Défense. Il était devenu l'homme fort du pays jusqu'à sa mort. C'est le monde à l'envers. Mais acu tebɣu tekk-it ddunit, ad ruḥen, ama bɣan, ama ur bɣin. Tamurt-agi nneɣ, ur nesɛi ara tamurt nniḍen, ur nesɛi ara lextyar, ḥaca tagi i nesɛa d tamurt. Ur nesɛi ara tamurt nniḍen ad nbeddel. Ixleq-aɣ-d Rebbi d Iǧazayriyen, ad neqqim d Iǧazayriyen, ad nemmet d Iǧazayriyen. Win yebɣan yebɣa, win nniḍen iɛedda-t ṛṛay. Les généraux-agi, ma yella ur bɣin ara, han kul yiwen di lbiru-ines yesɛa rebɛa leḥyuḍ. Ad kkaten iqerray-nsen ar lḥiḍ, bac ad fehmen belli nekni yefka-yaɣ-d Rebbi d irgazen, nettqabal aɛdaw allen deg wallen. Di leɛmer-nneɣ, di ddunit-nneɣ, ur nebri i wallen-nneɣ bac ad nqabel aɛdaw. Ma nqabel aɛdaw-nneɣ, neqqar-as rwaḥ, ad nennaɣ allen deg wallen. Ma d wigi, ur sɛin lkuraǧ, ur sɛin d acu sɛan, ni tirrugza, ni lkuraǧ, ulac, ulac. Yeqqim-asen-d kan ad ruḥen. Umeɛna han krucin, ckenṭḍen ɣef ukersi. Ilaq ad ten-ddem lbala. Ara ceklu, ara ceklu. Ara ceklu, akka gadda. Neɣ akka d-iqqar Mikmik, ad neddem ara ceklu, ad ten-id-diklwin seg winat. Si les fauteuils-agi-nsen. Voilà. Ad ddun di ikersiyen-nsen. Ad dduɣ kan akka les commentaires dagi. Par exemple, ttɛeddin aṭas les commentaires, j'ai noté yiwen, par exemple, neɣ sin i k-nnan Karim Tabbou, c'est un islamiste. Karim Tabbou, il est loin d'être islamiste. Karim Tabbou, c'est un politicien. Il fait de la politique. C'est un fédérateur, Karim Tabbou. Il fait de la politique. Voilà. C'est pas un extrémiste. Karim Tabbou. Ni extrême gauche, ni extrême droite, rien du tout. Karim, il est au milieu. Il essaie de fédérer, il essaie de rassembler. Et là, c'est ça, pour être président, il faut avoir, il faut être un fédérateur. Il faut être fédérateur, il faut pas dans la division, dans les... Diviser, c'est facile. Diviser pour mieux régner, on a toujours été gouverné de la même manière. On n'a pas besoin de ça. Oh, ça sert à quoi ? Ça sert à rien du tout. Yani, moi, je m'adresse à ce monsieur. Depuis des années, depuis des années, et quand il y a la séparation, la division, tettawi-d aql-aɣ déjà newwi-d nekkni aql-aɣ. Aql-aɣ deg-s acḥal n snin. Tura, wagi i d-ixedmen akumentaire, i d-ihedṛen ɣef Karim Tabbou. Karim Tabbou, win i t-yesseɣren, ur as-tessawḍem ara, ur s-tessawaḍem ara. D netta yakk i aɣ-yesseɣren. Dda Lḥusin, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d netta i aɣ-yesseɣren. C'était lui notre mentor. Am nekkini, am wiyaḍ, am Karim, aṭas i yesseɣer Dda Lḥusin. D ayagi i aɣ-ǧǧan neffeɣ-d d irgazen. Nettmuqul aɛdaw allen deg wallen. Karim Tabbou, di leɛmer-is, ur yelli si leǧwayeh-agi, imesḥaf-agi yekkaten iqerray-nsen xemsa iberdan deg wass ar lqaɛa. Ni la, ni la, ni akka, ni akka. Karim Tabbou d argaz yettmuqulen agdud amek ara t-id-yekkes deg wayagi deg wayagi yella. Karim Tabbou yeṣber i kullec ɣef ugdud-agi, f aydeg yekkat, f aydeg yettnaḍaḥ. Donc, win i d-yennan, win i d-ixedmen le commentaire-agi, ilaq-as ad imeyyez qbel ad d-yenṭeq neɣ qbel ad d-yekteb lḥaǧa. Maɛlic, de toute façon, c'est son point de vue. Non, c'est bon, c'est son point de vue, les commentaires. C'est tout. Teẓriḍ, yelha ma ara yili les dialogues akkagi, meɛna llan wayen ilaq ad t-id-tiniḍ, yella wayen ilaq ad t-id-tiniḍ. Axaṭer argaz am Karim Tabbou, ulac win i izemren ad d-yini lḥaǧa fell-as. Sauf ugad yetteffren derrière les pseudos, c'est facile. Voilà. Teffrem akk derrière les pseudos. Voilà. Anda tellam avant février, anda tellam avant février 2019, justement, anda tellam même après. Anda llan en 63. Anda tellam. Tura teffrem akk, c'est facile. Teffrem akk derrière les pseudos, c'est des pseudos. Anda llan asmi irgazen fkan iqerray-nsen, ṭul ḥayat-nsen fkan iqerray-nsen. Ma derrière les pseudos, xaṭer tfiluzufin akk, sɛan akk, sɛan akk les philosophes, meɛna yiwen ma d mačči lkara waci. Ad d-mmektaɣ kan tagi le confinement, yeɛni juste pour faire, par exemple, asmi xeddmen les chansons, irgazen, ur d-nufi ara aṭas. Bac ad d-siwin ad d-ffɣen s abrid. Ur d-nufi ara aṭas, ahat kan, yella Soolking, yella, je ne sais pas, Brahim Ṭayeb, Ṭayeb Ibrahim, anwa nniḍen. Il n'y avait pas beaucoup, avec quelques-uns, ils sont inconnus du grand bataillon. Mais les grands, soi-disant, entre guillemets, wid yettwassnen, en tant que chanteur, par exemple, il n'y a personne qui a fait une chanson, ad d-yinin, bah, qui vont inciter les gens pour sortir dans la rue, pour revendiquer leurs droits les plus élémentaires, la liberté, rien, rien, rien. Mais tura, ma kecmet-d s axxam, ah, c'est tout le monde. Win qqimen kan taḥt agarru, gambaris, kecmet-d s axxam, neẓra aql-i deg uxxam, ur tetteffɣem ara. Irgazen sawin teffɣet ar berra. De toute façon, yawan-agi ur ken-nettencourage ara ad teffɣem, bien sûr. Aql-i di tebḥirt, il faut rester confiné. Mais d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Tagi kecmet-d s axxam, yeshel. C'est facile. Kecmet-d s axxam, qqimet deg uxxam-nwen. C'est facile. Mais irgazen, ttɣennin asmi akkenni, ffɣet-d ar berra. Mačči tura, je vous encourage pas tura. Parce que l'ennemi, il est invisible, c'est dangereux, c'est un virus incontrôlable. Mais on d-hedder wigad-agi deffir les pseudos, parce que les mêmes, hein, kan dak seg yiwen umkan. Asmi d-tteffɣen yergazen ur tɣennamt ara. Tura kecmemt-d s axxam, ur d-nkeččem ara. Aql-aɣ déjà deg uxxam, ad nekcem, mais mačči kunwi, mačči kunwi mu nsemḥet. Voilà. Donc, ugad-agi tfelsifen akk derrière les pseudos, c'est bien de poser des commentaires, mais de préférence, ayen akken l'idéal-nni tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ à travers moi, neɣ à travers Dda Remḍan, neɣ à travers Karim Tabbou, sɛeddi-t keččini, ffeɣ-d keččini, efk-aneɣ-d l'idéal-agi-inek a sidi, tikti-agi-inek, ffeɣ-d, ffeɣ-d s abrid akken wayi. Xdem-d la chanson, neɣ aru-d taktabt. Mačči s yis ara tesɛeddiḍ l'idéal-inek neɣ s Dda Remḍan. Non, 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 non. Si tu veux quelque chose, fais-le. Neɣ aya? Ah oui. Mačči di littseɛ theddrem, mačči teqqarem Matoub, ad nuɣal armi d ɣur-k. Ah oui. Mačči di littseɛ theddrem, xemmet iɣallen, zwiret-aɣ ad ken-nwali, deg-neɣ ara d-tbanem, ma d izmawen neɣ d ulli. Mačči theddrem kan, tura. Kemmi wakka Dda Remḍan, ma akka tesɛiḍ d-ternuḍ, parce que akken d-nenna Dda Remḍan, aql-aɣ confiné chez lui, bien sûr. Aslama-inek. Ad yaɛbed meqqren, yak, bien sûr. Aslama-inek. Sous traitement. Ass-a, azekka, ruḥ ad d-iniɣ belli d asemmiḍ. Ruḥ tura, ruḥ ad d-iniɣ belli d asemmiḍ, nna Dehbiya atan tewwi-as-d abernus déjà. Wa d amek neɣ, wa ḥeqq Rebbi, ad tt-id-tcwaziḍ, yeɛni, a Rebbi, ha? Ha? Iḥemmel-ik umeddakel-agi, ha? Ah oui, ha? Wallah, ar k-iḥemmel. Muqel, hna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a tasedda. Isem-is Dda Remḍan? Ha? Tasedda. Tasedda. Ah, c'est un plaisir. Tasedda i s-tsemma. Wallah, tasedda. Voilà, kagi s ubernus, kečč. Tura acu awen-d-rnuɣ? J'allais dire, justement, neḥbes parce que d asemmiḍ. Non. Atan yewweḍ-d ubernus, justement. Tura acu awen-d-iniɣ? Tura, win yebɣan. En fait, Dda Remḍan, il parle en son nom personnel, il nous représente. Aucun parti politique, c'est-à-dire, non, non, non. Nehder, on est chez lui, yinviti-aneɣ-d si Ɛza di Ḥerma. Ad s-ibarek Rebbi. C'est tout. Ad ihedder, donc, Dda Remḍan, acḥal di ɛemr-ik, Allah ibarek? 76. 76 sna. Il a fait trois AVC, waqila. Deux. Deux. Deux AVC, inchallah, nessaram ara, on touche pas du bois. On touche du bois. Voilà, on touche mliḥ du bois. Chaque dimanche, place de la République, avant le confinement, 70 kilomètres i yellan sya ama d Paris. Vous imaginez le sacrifice. Il y a des gens qui sont sur Paris, dinna kan, ils sont jeunes, izuranen, d ibubulen, ad qqimen derrière un tonneau n ccrab, ad reggmen irgazen ad tteffɣen. Non, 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 c'est pas ça. Ffɣet-d ad ken-nwali. Tura wen-d-iniɣ. Un conseil. Tura, avec ton expérience. Tura, lweqt-agi, ur tesɛiḍ d acu nezmer ad t-nexdem. Kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is, axaṭer neḥwaǧ-iken akk kulli. Meẓẓi meqqer. Neḥwaǧ kul yiwen deg-wen. Agdud yeḥwaǧ-iken, tamurt teḥwaǧ-iken. Azekka s yis-wen irkelli, surtout, surtout, imeẓyanen-agi-nneɣ, ilmeẓyen-nneɣ, ad asen-iniɣ d kunwi ara tettraǧu tmurt, d kunwi ara tt-id-irefden, d kunwi ara tt-id-ibeggnen gar leǧnas, d kunwi ara tt-irefden alamma ɛlay lqedr-is, ad yuɣal lqedr-is akken i ilaq ad yili. Mais taswiɛt-agi, qqimet deg uxxamen, ulac tuffɣa, ur nezmir ara neffeɣ, aql-aɣ akk neqqim deg ixxamen. Ma yella d win yebɣan ad d-yewwet taɛbart-is, neɣ ad yehder, ad yehder s yisem-is netta. Nekkini ad heddreɣ s yisem-iw weḥd-i. Ayen ad d-iniɣ, d nekkini kan i yeɛna. Xas yeɛna yakk medden, umeɛna d nekk i t-id-yennan, d nekkini, la responsabilité-inu weḥd-i. D nekk kan ara tt-irefden, mačči d wayeḍ. Ayen ad d-iniɣ yeffeɣ-d seg wul-iw nekk, mačči seg wayeḍ. Ur d-heddreɣ ara s yisem n wayeḍ, neɣ s uqemmuc n wayeḍ. Alors, win yebɣan ad d-yehder, ur d-ihedder ara s uqemmuc n lɛibad. Ad d-yehder s uqemmuc-is netta, qqaren-ak, awi-d lberhan-ik ma telliḍ d leḥbib. Ma telliḍ s taɛrabt, nekk ad t-id-iniɣ s teqbaylit. Xaṭer ur ssineɣ ara taɛrabt. Mačči ur ssineɣ ara, Allah ɣaleb, ayen yellan teẓram. Ihi, win yebɣan, win yella sɛan kra n lberhan, ad t-id-ibeggen tura. Mačči alamma tefra tmeɣra, alamma wwin-tt-id yirgazen, ssufɣen-ten, xedmen kullec, sɛan ttawil, ad d-kkatem irkelli taɛbarin-nwen. Les embusqués, embusqués d akk qqimen. Ad ttraǧun. Ad ten-ttwaliɣ di République. Ṣḥab akustim d tekravat akked le fauteuil club, aqwan di République. Mačči yiwen, mačči 10, qwan irkelli, ad nettwaliɣ di tilivizyu, ad nettwaliɣ di les émissions, ad nettwaliɣ di Lmeɣribiya, di Berbère TV. Umeɛna, argaz yesɛan nnif, yesɛan ṣṣeḥ, ur yettḥewwis ara ɣef leḥkem, neɣ ur yettḥewwis ara ɣef ukustim, neɣ ur yettḥewwis ara ɣef le fauteuil club. Ad iḥewwes amek ad yerfed tamurt-is, xaṭer tamurt-agi tenfeɛ-aneɣ irkelli, ur nesɛi ara tamurt nniḍen. Ḥaca tagi i nesɛa d tamurt-nneɣ. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar abrid nniḍen, u ad cekkreɣ aṭas, aṭas, aṭas gma Mexluf. Tanemmirt a Dda Remḍan. Voilà. Mik Mik, 1978. Voilà. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas. Ça fait plaisir. Ata deg uxxam-iw, ɛeslama-ines. Am baba yeɛni, am akken d baba, am akken d yemma. C'est un plaisir. Allah yesselmek. D ayen ara zik tesɛam 21 tyuzaḍ a Dda Remḍan. 25. 25. Anda ddant akk tura? Tazenzaḍt tamuddat. Wallah, acḥal i d-ggrant tura, snat? Tlata. Tlata tyuzaḍ d Maziɣ, Allah ibarek. Nekk ferḥan ad s-d-afeɣ la cour-agi teččur, ad t-id-filmiɣ akk. Mazal les photos-nsent, xedmeɣ les photos-nsent. Acḥal i nečča timellayin dagi, timellayin ujardin-agi, timellayin tyuzaḍ. Wala d Naṣer. Naṣer, d'ailleurs. Naṣer Ǧuǧa, d'ailleurs, République wa 80. République wa 80 points. 80. Allah ibarek. C'est un plaisir, a Dehbi. Ih, d ayagi ad wen-d-nini. Merci ɣef ifelfel-nni, merci ɣef uɣrum-nni. Ṭumaṭic, tout ce qui, aɣrum di zzit, latay, kullec. Wa, slama-nwen ar kulli kunwi i d-ikecmen s axxam-iw, même à travers, tini, même à travers la vidéo-agi, slama-nwen ar kulli, mreḥba yes-wen kunwi ar kulli i d-ikecmen s axxam-iw. Voilà. Acu ad d-iniɣ, tilelli i Karim Tabou, tilelli tous les détenus d'opinion. Aṭas i yellan tura. Ama d Racid Nekkaz, ama d Brahim Lalami. Ad d-iserreḥ Rebbi ar kulli. Ad d-iserreḥ Rebbi ar kulli. Ad ten-id-yecbu Rebbi ar kulli i warraw-nsen, mazal neḥwaǧ-iten ar kulli. Tamurt mazal teḥwaǧ-iten. Am Karim, am Fersawi, am wiyaḍ ar kulli. Voilà. Et encore une fois, on s'incline devant la mémoire du grand militant, ouais, Ali Msili, qui est décédé un certain 7 avril 1987, assassiné par la sécurité militaire en plein Paris, ouais, devant son domicile. Son domicile, voilà, chez lui. À Saint-Michel. Voilà. Exactement. C'est un meurtre qui n'est pas encore élucidé, comme tous les meurtres d'ailleurs. Am Boudiaf, am Matoub, on n'a jamais, ni Boudiaf, ni Matoub, ni Krim Belkacem. Aucun crime, aucun crime, aucun crime politique n'a été élucidé. Voilà. على كل حال, en mon nom, si vous permettez, en mon nom propre, je rends un très, très grand hommage, et ainsi qu'en votre nom, si vous le permettez, je rends un très, très grand hommage à Ali Msili, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi n at lǧennet. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar abrid nniḍen, ncallah, ma yebɣa Mikmik. Tanemmirt. Voilà, va k-id-sudneɣ seg unyir, mais yerwi-aneɣ, yerwi-aneɣ coronavirus-agi. Ruḥ ad nemsayam am Melina kan, ihi. Am Melina, am Melina, anda yella? Voilà, akka i asen-tusi, akka, ihi. Voilà. Akka i ɣ-rran. Awi, ihi, tanemmirt-nwen mi d-teqqimem yid-neɣ ar tura, tsemḥem ur d-neɣra les commentaires-agi. Mačči d yiwen. En plus, ur nebɣi ara nekcem di la polémique, ur bɣiɣ ara ad zeɛfeɣ Dda Remḍan. Non. Parce que s ddwawi iḥu meqqar quand même. Ah, non. Donc, je veux pas le... Ur zeɛfeɣ ara, mačči ad zeɛfeɣ nekkini. Ouais, mais quand même. Mais voilà, c'est à l'attention. Ẓriɣ nekkini wa izemren ad yezɛef. Lɛiṣaba. Aql-i dagi nekkini deg uxxam, la confinement-agi, mi teṭṭaɣ ad waliɣ lḥaǧa sur Facebook, neɣ ad sleɣ lḥaǧa, neɣ lḥaǧa, ad ruḥeɣ ad rewleɣ ɣer texxamt, ad xedmeɣ une vidéo. D ayagi i zemreɣ ad xedmeɣ tura. Voilà, rendez-vous, ihi, place de la République, juste après le déconfinement, juste après. Après le déconfinement, nekkni mi ndéconfini kan, ad sen-yeɛfu Rebbi widak akk yemmuten, widak d-yeggran, ḥadret iman-nwen. Voilà, restez chez vous, restez chez vous, restez chez vous. Tanemmirt-nwen. Ad d-tedduḍ a Nna Dehbiya ciṭṭaḥ, ad d-tiniḍ awal. Ani-d awal kemmini. Ad d-tiniḍ awal. Ani-d awal. Aya wihi, qqim ad d-ihna.